Jotono no khulumbaikha. Takhuk bukhurok norok saimankha na, Bisramganj no tabuk nogor ponchayat khlainani bagwi chaitogwi tongmani. O nogor ponchayat khlaiphini o chini TTAADC amchaino bo khobwi abono general khlainani bagwi tabuk government chaitogwi tongkha. Itimoidhye no DM notification tikhlai ri rikha. Kai swkango aroni rajnoitik dolni theke suru khlai civil society ni pokho theke memorandum rijakkha, rally wngkha. Kwbang waini wai aro DM ni thani thangjakha, sajakha. Ahaiphano abono tabuk jur khalaiwi chini TTAADC elakano khobwi nogor ponchayat khalaiwi general elaka slamjaknani nai tongo. Norok jotono saimano, agi Bisramganj o ADC elaka tongmani. Obono Bamfront ni somoyo abono general khai rijakha. Aboni pore buini dophani borok aro hapkha. Tabuk khe teibo se ADC elakano khobwi nogor ponchayat khai chini ADC elakano naharwi abono khosor rinani bagwi tabuk chaitogwi tongjakha. Chwng tabuk tei siring siring tongmalailiya. Bisramganj ni chini lukurok aro chobao nokhornai. O chobao ang jotono no phainani bagwi kobo, ang nijebo a chobao thanai. Ang jotono no koinai, chini TTAADC no kaisa na kaisa chokranto khlaiwi khosor rinani bagwi, chikon rinani bagwi je government je sorojontro khai tongmani, aboni birudde chwng khorang ma tisanai. Tai bwskangni salo je kunu choba Bisramganj wngkhai, chwng aro jotono thangwi ma bwchalainai, khorang ma tisalainai, ebong o je sorojontro wng tongmani aboni birudde chwng ma bwchanai. Sudu Bisramganj simiya, Ambasa no bo omtwi khlainani bagwi bising bising chaitogwi tongo hinwi ang sai mankha. Aro kwbangma ADC elakano khobwi aro bo nogor ponchayat khlainani bagwi chaitogwi tongmani ang khobor mankha. Sutrang sudu ek jaga simiya, kwbangma jaga omtwi kheno chini TTAADC no chikon rinwi khosor rinani bagwi tabuk chaitogwi tongo bising bising. Obono chwng ma kasulainai, khorang ma tisanai, lama ma nokhornai, choba ma khlainai. Aboni bagwi jotono no bwskangni salo chini ADC ni birudde, chini hano khosor rinani birudde chwng khorang ma tisanai. Ek loge chwng bwchaui abono protibad ma khlainai. Ang kha khlaio jotono o choba norok phainai ebong norok phai bwcha phainai hinwi. Hambai.